Ni sa bula saka na turaga, na marama, cauravou kei na gone yalewa. Ni bula vinaka ragone, na vakarorogo toka mai ena noda gauna ni Vakekeli, ena noda iwase ni gauna oqo. Vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai ena Radio Fiji One Domoiviti, kei kemuni na duavata toka mai ena FBC TV. Ka ni marau ni sa tiko na noda vulagi ena noda iwase ni gauna oqo, Solomone Nata, na Deputy General Manager Operations, Research and Development mai na matabose ni qele maroroi ni iTaukei. Mai noda vulagi tiko ena noda gauna ni Vakekeli ena noda iwase ni gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Vinaka, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. E laurai ni sa levu sara tiko na nomudou veisiko vei ira na itaukei ni qele. Ka vaka tale ga kina vei ira na itaukei ni lisi ena vakasama ni nodra vakararamataki me ra kila na veika eso dou sa qarava tiko, vakauasivi ena kena saumi sara ga na nodra lomatarotaro ena vuku ni qele vakaitaukei kei na kena lisitaki. Kerea ni dua mada ga na nomuni itukutuku ni veivakadeitaki vei ira era vakarorogo toka mai ena noda gauna oqo. Io, vinaka. Taumada ga au via vakabula raraba tiko ga ki na lewe ni noda vanua, vei kemuni na taukei ni qele, vei kemuni na lisitaki qele, na qele vakaitaukei, ena vanua cava ga ni vakarorogo tu mai kina ena yakavi nikua. Io, vinaka, na matabose ni qele maroroi na veivakararamataki e dua tu la na ituvatuva ni nona veiqaravi. E tuvana tu mai na matabose, sa caka tu mai na vica na yabaki sa oti. Me ra dau talevi tiko ga vei ira na taukei ni qele, dau vakayagataki qele, lai veitalanoa, vakamatatataki vei ira na veika baleta na nodra qele, baleta na nodra lisi. E usutu tale tu ga ni tuvatuva levu ni matabose ni qele maroroi. Me vaka tiko na nona strategic plan, koya sa mai vakadonui oti, e tu i loma na veivakararamataki. Ia, sa vakayacori tiko mai ya, keitou sa mai kauwai tale tiko ga vakalevu na matabose ni qele maroroi. Na neitou dau raica toka na pepa, so na gauna ena walesi, so na gauna ina social platforms, e? Vakataka na Facebook, na YouTube, e? E so na itukutuku e sa ceburaki tu vei ira na lewe ni vanua, sa vakavuna sara tiko ga na veivakacalai. Baleta ni sega tiko ni dina, se dina taucoko tu e so na itukutuku. Keitou mai nanuma kina me tou sa lako wavoki mada ina veivanua, keitou nanuma me keitou lakova. Sa vakayacori tiko mai na veivakararamataki. Vakayacori tiko mai na vula o Maji, Epereli, vula o Me. Ena tomani tiko na veivakararamataki ena veivanua keitou nanuma me na vakayacori kina. Gauna oqo sa 14 na tikina keitou sa lakova oti. Sa 19 tale ga na koro. E rua tiko na kena iwasewase. Imatai keitou a lakovi ira na veitikina. A lai tekivu mai kina na veivakararamataki. So na vanua oqo keitou a lakova. Vakataka mai Nayavu, e, mai Vunidawa, mai Siria Park, mai Nausori, ina Keri Estate mai Korovou, duri ka dua na vatuniloa. Ra gole ga mai o ira ga na lewe ni vanua, taukei ni qele, lisitaki qele, mai veitalanoa. E caka e dua mai Sigatoka, mai na Sai Baba Hall. Dua tale caka i Nadi, Civic Centre. E dua tale caka mai Lomawai. E dua tale caka tale mai Vatualevu. Dua mai Rakiraki, dua mai na Ba Civic Centre. Tavua Country Hall, mai Lautoka Churchill Park, curumi tale tu ga e dua na rara naba vica. E na veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua, vabina taukei ni qele. Mai wili tale kina mai Vanua Levu, vakayacori tu mai Seaqaqa, mai Labasa, na Civic Centre mai Labasa. Ia, o koya na veivakararamataki na lakovi tiko yani vaka na veitikina, e. Ia na veikoro tou sa lakova tale ga e 28 na koro. Ina wasewase loma, mai Waikalou, e Naitasiri, Nausori, mai Vuicula, mai Nasautoka, Tukavesi, mai Navualiku, vakakina mai Labasa, Korotasere. Sa lakovi yadudua sara tiko ga na veikorokoro. Me na lai caka na veitalanoa. Na veitalanoa sara tu ga, dabe toka ga, dua toka na tano yaqona, me sa qai veitalanoa tu. Mai na Sasavara, e Viseisei, koro Viseisei. Na Viago. Mai na Moli, Moli koro. Mai Rakiraki, mai Vitawa. Mai Mataiwailevu, mai Vakabuli, mai Nabuna, mai Tavua. Toso mai vaqo i Nadi, sa vakacuru tiko mai Sabeto. Togobula, so na veikoro, mai Yako, mai Nabau. Tou toso tale mai vaqo i na wasewase i loma. Wale tu ga qo, vica na macawa sa oti, keitou gole i Serua, i Burerua, Sawakasa, vakakina mai na Saibitu mai Wainibuka. Mai na Vualiku, tou vakacuru tale mai Nabouwalu, Wairiki. Mai na Sasavara, vakacuru tale mai Matawalu. Mai na Muimada, mai Ra, Vanuakula mai Tavua. Na Sigatoka Veli, e vakacuru mai Sigatoka, na Sigatoka koro. Vakatale kina mai Yavuna, mai Nawaka, e. Vula sa oti e ciwa. Ia na veitalanoa oqo, na kena dagi ga ko sa vakamacalataka tu ya. Matai mada ga ke dau lai vakarorogo. Keitou dau vakamacalataka na itavi ni matabose qele maroroi, na gacagaca ni veiqaravi, na veidodonu yadudua e tu vei keda. Na dodonu ni taukei ni qele, na dodonu ni lisitaki, o ira dau lisitaki qele. Nodra dodonu tale ga na matanitu, e tu tale tu ga na dodonu ni matanitu, na veiyaubula e tu na noda vanua. Oti ya tou sa qai rogoca tale ga na veika era dau laveta cake mai. Tou tovolea me tou sauma. E dina ga ni sa ono tale na valenivolavola sa duri vou ena loma ni tolu ki na va na yabaki sa oti, e. Ono tale volavola e duri ya baleta ga me ra voleka yani na dauveiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Me ra ni ra vakaukauwataka tale ga na veivakararamataki. Ia, ni sa toso yani na veivakararamataki mai vei ira na valenivolavola, ni sa tu ga na kauwai. Ko keitou mai vakaitavi taucoko tiko yani kina na matabose qele maroroi, vei keitou na madia, vei ira na vakailesilesi ena veitikina, na veikorokoro au sa vakaraitaka toka ya. Ia, ni lako tiko na veitalanoa, e levu tale ga na taro era laveta tale ga mai na taukei ni qele, baleta eso sa ra liu tale ga ni sa ra lai vakamacala tiko. Keitou qai dau muri yani qo, keitou qai dau lai rogoca tale eso na vakamacala. Keitou nanuma ni sega soti sara tiko ni dodonu taucoko. Rawa tale ga ni veivakacalai. De ko beka e dau levu tiko na lomatarotaro, niu qaqawa mai vei keda na taukei ni qele ena kena vuku ni noda taukei na qele. Na cava noda kaukauwa, na cava na kaukauwa ni matanitu, na cava na kaukauwa ko lisitaki qele. E tou sa tovolea me tou vakamacala i kea. Ni oti mai na veivakararamataki qo keitou dau kauta mai so na itukutuku. Kauta mai na itukutuku, tou sa qai mai vakaraica so na vanua keitou ciqoma me vakanataki na veiqaravi. Ni vosoti au, turaga e vukevuke ni manidia liu. Ke dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domoiviti kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na duavata toka mai na noda gauna oqo. Mai noda vulagi tiko Solomone Nata, na ivukevuke ni manidia liu, se na Deputy General Manager Operations, Research and Development. E mai veivakararamataki tiko ga na ivukevuke ni manidia liu ena veitukutuku eso rairai sa rogo vukavukataki tiko me vaka sa da rogoca tiko na kena itukutuku ena veitabana ni tukutuku vakadewataki tiko kina. Kila ni sega tiko beka ni tu kina na noda lomatarotaro na itaukei ni qele, ka vaka kina vei ira era lisi ena qele ni iTaukei. Tiko kina na ivukevuke ni manidia liu me na mai veivakararamataki tiko ena noda gauna oqo. Dere vinaka mo ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala ena vanua daru sa mai cava toka kina, ni bera na cegu lekaleka. Ia, vinaka na kuri tiko ga ni tukutuku o Joni kau vinakata mo mai vakaraitaka tiko nikua ni vakayacori tiko na veivakararamataki oqo. E levu sara na veimataqali taro keitou ciqoma, keitou rogo vei kedatou kei na veimataqali. Dua ya na kaukauwa ni taukei ni qele. Na nona taukena na qele, na ownership, e. Baleta ni levu sa ra dau lai vakamacala tiko i liu ni sa ra sega ni taukena na qele, sa malumalumu. E so na vanua sa tukuni sara tu ga ni sa nona matanitu na qele kece i Viti. Ia tou qai lai vakadeitaka tiko kea ni na lawa e tu ena noda vanua e maroroi tu na noda qele. Na qele iTaukei sa qele tu ga vakaitaukei. Na qele ni matanitu sa nona tu ga na matanitu. Ira na freehold sa nona tu ga na freehold. E dei vinaka tu ya. E dei tu na lawa levu, e dei tale tu ga na veilawa. O keitou na neitou lawa ni matabose qele maroroi na iTaukei Land Trust Act, e bula vinaka tu ya. Levu tale na taro na, ina iyalayala ni qele. Na iyalayala ni lisi. Na kena soli vakatautauvata na ilavo. Na kena vagolei na ilavo ki na veivakatorocaketaki ni mataqali. Mataqali taro vaya keitou sotava, keitou sauma, levu veisaumi na gauna ga ya, e so keitou dau kauta mai. Ia, e so tale ga na kudru lelevu tale ga keitou dau ciqoma mai kea. Na kena veiqaravi o ira na ivasilesi, na kena berabera beka e so na kisi, kena veilecayaki na ituvaki ni veiqaravi, keitou sa qai dau tovolea meu vakamacalataka. E so na kudru lako mai e dau vinaka tale ga vei keitou me tou dau rogoca, baleta me rawa ni mai vakavinakataka na veiqaravi ena loma ni matabose ni qele maroroi. Sega wale ga ni keitou lai tukuna tiko na veika keitou nanuma me tukuni, keitou ciqoma tale ga na veika era vakaraitaka tiko mai na vakabibi na itaukei ni qele. Ia keitou vakavinaka tale ga na otioti ni gauna keitou veitalanoa tiko kina oqo, e lako tale ga mai na vakavinavinaka mai vei ira na itaukei ni qele. Ko vakaraitaka tiko i liu, e, baleta ni so sa liu yani, sa lai vakamacala. So sa ra vakadewataka tiko e so na ka ena social media platform. Sa ceributu tu kina so na mataqali veitalanoa. Sa ra qai lai vakadinadinataki ka me rogoca mai gusu keitou na dina ni veitalanoa. Era vakavinaka, era vakavinaka sara vakalevu ira na taukei ni qele. Era veisureti tale tu ga mai me keitou lako tale yani me lai kuri tale na veitalanoa oqo. Ia, e vica tiko na udolu na koro ena noda vanua. Me yacova mada ga oqo tou sa qai via yacova tu beka na 30 na koro. Ia sa qai vula o June oqo, tou na tovolea tale ga me keitou na lakova sara e dua na wiliwili ni koro levu me qai oti na December oqo. Baleta ni keitou vinakata o keitou me ra dau kila na taukei ni qele na dina ni veitalanoa. Me ra kakua ni ra lai balele tu e so na ivakamacala, ra ni kauta ga mai na veilecayaki kei na veivakacalai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na ivakamacala oya. Vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai na Radio Fiji One Domoiviti, kei kemuni na sarasara toka mai na FBC TV ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena noda gauna oqo, ena gauna oqo e levu era se sega tiko ga ni kila na duidui ni yalayala ni qele vakaitaukei kei na yalayala ni qele lisitaki. Kerea ni dua mada ga na nomuni vakamacala ena vuku ni tikina oya. Io, vinaka vakalevu na taro, e rua tiko na yalayala daru veitalanoa tiko oqo. Dua na yalayala ni veituraga ni vanua, dua na yalayala ni lisi ni qele vakaitaukei. Ia na lisi ni yalayala ni veimataqali, e ratou vakatulewa kina na veituraga ni vanua. O ratou na nodratou itavi vakalawa ya me ratou vakadeitaka o cei e nona na qele oqo, o ratou savetaka, o ratou droinitaka, e ratou vola o cei e taukena na qele ena ivola ni kawa bula. Mai na itukutuku ya keimami qai, tou qai mai cakacaka kina na matabose ni qele maroroi. Keitou sega ni vakaitavi na lai yalana na yalayala ni qele vakamataqali. Se yavusa, se tokatoka, se kawa, so na qele vakakawa. E sa vakadeitaki mai na kena bubuluitaki mai na veitalanoa oqo oti ni sa via yaco oti beka e 60, 70 na yabaki na kena vakadeitaki tu mai. Savetaki, volai na kena ivola, mai na ivola taucoko ya keitou qai dau mai cakacaka na matabose ni qele maroroi. E sega tiko ni dau itavi na lai dusimaka na yalayala ni veimataqali, se me tou tosoya, se me tou veisautaka, se me tou veisautaka o koya me volai kina, e sega sara tu ga ni yaco kina na neitou kaukauwa vakalawa. Ya dua na vanua e buawa tu ga vei ira na iTaukei keitou dau gole tu ina, keitou dau lai vakamatatataka. Baleta dua ga na ka baleta na qele, a matabose ni qele maroroi. Veiba ni tutu, se veiba ni mataqali, veiba ni lala, na matabose qele ga ni kauke cake na matabose qele maroroi. Ni sa dau kau mai keitou sa qai dau tukuna ni dou gole mada ki na veituraga ni vanua. Ia so na gauna sara vaqo era vakararamataki tiko kina na lewe ni vanua me ra kila tiko me kakua ni ra vakalusia na gauna na dua na ka ni yalayala se dua na ka ni veibataki ni turaga me kau mai ki na matabose qele maroroi. Sa dua me gole ga vakadodonu ki na tabana ni veituraga ni vanua. Ia, au via vakamacalataka ga vakaleleka na ministry ni iTaukei. Na ministry ni iTaukei e vica tiko na tabana e levu. Matai ni tabana o ratou na ministry ko tiko kina na Vunivola Tudei, ko ratou qarava tiko na ministry. Sa qai tiko na veitabana, tabana ni veituraga ni vanua kei na iqoliqoli. Koya e qarava tiko na ka au vakamacalataka tiko ya, na yalayala, na taukei ni qele, vata kei ira na taukena. Sa qai tiko o ratou na iTaukei Affairs Board, o ratou qo, o ratou tiko na walewale ni Roko, o ratou tu ena veiyasana. Ratou veiqaravi tiko vakabibi vei ira na nodra vakatorocaketaki na taukei ni qele, vakabibi na nodra itikotiko. Sa qai tiko na o keitou na matabose qele maroroi. O keitou qarava tiko na qele sa vakadeitaki oti. Sa qai tiko o ratou na tabana ni vuli ni iTaukei mai Nadave. Ia o ratou na tabana e ratou tiko loma ni ministry ni iTaukei. Ia mai na ministry ni iTaukei ya, ko vakamacalataka tiko ya na veituraga ni vanua, e vakatabakidua sara ga na nona vakadeitaka, sovetaka na iyalayala ni taukei ni qele. Sega wale ga ni iyalayala ni taukei ni qele, vaka tale ga kina na kena qoliqoli ina veinoda vanua. Ni vosoti au. De ri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo. Vei kemuni ga na wekada na se qai sema toka mai, noda vulagi tiko na ivukevuke ni manidia ni matabose ni qele maroroi ni iTaukei, Solomone Nata, se na Deputy General Manager Operations, Research and Development. De ri vinaka mo ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala ena vanua daru sa mai cava toka kina. Ia vinaka, au vakamacalataka toka ya na yalayala ni qele vakaitaukei, vakamataqali, vakatokatoka, vakayavusa se qele vakawa. Ko eratou, nodratou itavi tiko na tabana ni veituraga ni vanua kei na iqoliqoli. Na kena ikarua na yalayala ni lisi. Oqo na vanua keitou curu mai kina na matabose qele maroroi. Kevaka na dua na kerea dua na qele vakaitaukei me lisitaka, ena kerea mai, ena vakalewena na vola kerekere, ena lai butuki, ena lai veitalanoataki vata kei ira na taukei ni qele, butuki sara, dusimaki, droinitaki sara dua na kena mapi. Me rawa ni laurai vinaka kina na yalayala ni qele vata kei na levu ni kena vanua me na lisitaki. Na mapi ya qai dau kabi tiko e loma ina vola ni lisi me rawa ni rau sota tiko na vakamacala ni qele vata kei na mapi ni qele. Vakabibi na boundary se yalayala ni qele vata kei na levu ni vanua se area ni lisi. Ia na vanua koya mai curu mai kina na matabose qele maroroi. Ia koya e rau duidui sara tu ga vakalevu na ka oqo. Dua na yalayala ni mataqali, koya vakadeitaka mai na veituraga ni vanua ko solia mai vei keitou, rawa ni keitou qai mai kolakola na loma ni mataqali ya me soli kina e vica vata na lisi ina loma ni qele koya sa vakadeitaki oti mai. Ia ni tou sa dau cakava na itavi ya, keitou sa qai dau mai vakarautaka na lisi, e rua tiko na mataqali lisi keitou dau solia. E dua na agreement for lease, koya sa bera tu ni survey, sa qai dua na registered lease, koya sa survey oti. Na agreement for lease koya ena gadrevi kina me lai surveytaki tale na qele. Me lai surveytaki na qele mai vei koya e dua na registered surveyor. O keitou na matabose qele maroroi, keitou na solia e dua na survey instruction me lai vakamuria na surveyor. Ena sauma tiko o koya sa lisi na sau ni ka oqo. Sa na qai kau lesu tale mai vei keitou, tou qai mai raica me rau salavata vata kei na instruction koya a soli vei koya, vei nona surveyor me cakava na surveyor. Dou sa raica vaqo ni sa donu, tou sa na qai vakadonuya me sa qai kau na survey plan ya, koya sa bera tu ni registertaki, me sa kau ki na matanitu me lai registertaka. Ni sa kau na matanitu, sa donu ka kece, sa register. Sa qai yacana kea na registered survey plan, e? Ia ni sa kau mai ya sa qai dau mai cancel-taki na vola ni lease koya tou a solia, na agreement for lease. Sa qai mai cancel-taki tu, sa boko laivi. Sa na qai stamp-taki tale na dua na lisi vou. Koya sa yacana kina na registered lease, e? Na kena duidui levu tu ga ya. E dua na agreement for lease, sega tu ni survey-taki, ia sa bula tu vakalawa, sa bula tu vakalawa na lease qo. Sa qai dua na registered lease, sa survey-taki oti. E, survey-taki ya, sa matata sara ga na veiyalayala taucoko, e survey-taka na daunivakasovea. Koya vakadonuya na matanitu me sainitaka kina me sa wili, me sa survey plan, e, se sa mape sa survey-taki oti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Dua na kudru ratou kila vinaka tiko oqo na wekaqu mai Vaturu. Na vanua ka tiko kina na ivakasosoi ni wai ena Colo kei Nadi. Vakabauta ni tiko eso na ka era sega tiko ni kila ka dodonu mera kila. Rawa beka ni dua na nomuni itukutuku ena vuku ni veika eratou dau cauraka tiko na itaukei ni qele. Ia vinaka, na veika dau basika tiko mai ina qele, ko ra lisitaki tiko ina ka ni wai mai Vaturu. E rua na tikina makawa rau coka tiko ina veitalanoa qo, Vaturu vata kei Nalatawa. E dau va na ka ratou dau tukuna tiko mai. O ratou dau kudruvaka tiko na taukei ni qele. Mai dua na gauna balavu sara. Matai ga na itaukei ni qele. Kena ikarua ga na iyalayala ni lisi. Matai na itaukei ni qele. Kena ikarua na iyalayala ni qele. Kena ikatolu na iyalayala ni lisi. Vakabibi ko na catchment lease, e rua na lisi lelevu. Vata kei na ni ra sega ni tara tiko na ilavo ni lisi. Dau va tiko na kudru lelevu ratou dau kauta tiko mai. Ia, mai na itaukei ni qele vata kei na iyalayala ni qele, au sa vakamacala oti kina ya. Ni nodratou itavi na veituraga ni vanua. Sa rua na ilakolako sa mai vakayacori ena vuku ni va na kudru dau lako tiko mai ya. Ilakolako ni matanitu, keitou vakaitavi tiko kina o kedatou na matabose, ratou vakaitavi tiko kina na Commissioner's Office, vata liutaka tiko na ilakolako ya ratou na Ministry ni iTaukei. Tiko tale kina na tabana ni veituraga ni vanua. Vata kei na valavala ni yasana. 2015 keitou a gole cake, lai vakayacori na veitalanoa mai Nagado, koro Nagado. Oti ya tou sa qai gole tale ga i Natawa. Ko na koro ko toka yani ra. Me lai rogoci kina na kudru. Ka ratou sa tu sara tu ga kina o ratou na tabana ni matanitu, ka ratou dodonu me ratou rogoca ka vakatulewa sara ga ina siga oya. Ni caka tiko na veitalanoa e vakadeitaki ga na yalayala koya sa bubuluitaki tu mai na vica vata na yabaki sa oti. Ratou tu na veituraga ni vanua sa dredre sara ga vei ratou me ratou na veisautaka dua na yalayala ka sa bubuluitaki tu mai, ka sega tale ga ni veilisitaki tu mai na loma ni 50 vakacaca na yabaki sa oti. E levu beka vei ira na bubului tu ya sa ra sega tiko ni sa ra bale yani. Ia na itaba oqo sa qai mai taroga. Ko sa ratou tukuna tiko na veituraga ni vanua. Sa bau dua na ka dredre vei keitou me keitou mai veisautaka tale e dua na yalayala ni qele ka sa bubului oti, sa vakadeitaki oti, sa saveataki oti, sa volai tu vakalawa ina nodratou ivola. Mai yaco i kea na vakamacala ni vei iratou na kudru ya ina yabaki 2015. Yabaki oqo sa baci kau cake tale mai. Tou sa baci gole tale. Tou lai kacivi iratou mai na taukei ni qele. Vakabibi iratou na taukei ni qele ratou tiko mai na tikina makawa o Nalotawa. Tou lai veitalanoa ki na valenivolavola ni Talai mai Nasasavara. Tou tiko tale ga kina na matatimi ni matanitu, ko keitou a gole tale ga ena 2015. Tou tiko taucoko tale ga i kea. E lai vakadeitaki tale ga i kea na ni sega ni dua na veisau. Ni sa ka dredre sara me veisautaki e dua na yalayala ni qele sa vakadeitaki oti. Ia ko na veitalanoa oqo, ko na siga tou gole kina vica na macawa sa oti. Na taukei ni qele koya e kudruvaka tiko na nona qele ni tiko e loma ni lisi mai Vaturu. E laurai vaqo ni sega sara mada ga ni tara. Sega sara ga ni yaco. E bau yawa toka mai na vanua ya. me qai yacova yani na lisi qo. Ni vosoti au, ni vosoti au vukivuki ni mani deliu. De raica vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Break, break. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti kei na FBC TV. De raica vinaka turaga ivukevuke ni mani deliu, mo ni na vakuria tale mada na nomuni vakamacala mai na vanua daru sa cava toka kina. Ia na ko ni yaloyalo tu ga mai vakayacora na vica na macawa sa oti vata kei na veitabana ni matanitu, wiliki iratou na veitaravi vanua, tou mai gole cake tale. Sa lai vakadeitaki ga na yalayala makawa. Koya au vakamacalataka tiko ya vakavica ni sega ni rawa ni veisau. Sa mani vakaraitaki vei iratou na taukei ni qele, sa na sega ni dua na ka na veisautaki. Sa na dei tiko ga na tukutuku ni veitaravi vanua. Kevaka eratou via veilisitaka, me ratou sa na qai lai vaqara mai e dua na savea me ratou mai saveitaka na vanua ko ratou veilisitaka tiko ya, me rawa ni laurai kina na dina ni veitalanoa oqo. Baleta ni sa soli na vakamacala, na kena vakamacala taucoko e vakabauta e tu vei keitou na, vei keimami na tabana ni taukei me tou solia, ni sa veilisitaki tiko ga, sa na soli na vakasala ya. Me sa ra lai vaqara ga mai e dua na savea me saveitaki me qai macala kina. Ia na vakasala sa soli vei iratou. Ia sa vakaraitaki tale tu ga i kea ni sa na sogo na veika e veilisitaki ina qele vakaturu. Me sa na sogo kea, baleta ni dua tiko ga na ka e tarogi tiko. Ni qele oqo e nodratou, ia qai laurai na veitaravi vanua, e duidui tu na vakamacala e tiko i kea. Ia na matai kei na karua ni kudru se kisi eratou dau kauta tiko mai na taukei ni qele mai vakaturu. Na kena ikatolu na iyalayala ga ni lisi. Oqo e dua na veitalanoa balavu baleta na mataqali qele vaqo, matai mada ga e ono tiko na lisi na mai vakaturu. E rua tiko na lisi lelevu, dua na catchment area. Ko oqo e via 9 tiko na udolu na eka. Oqo tamani vanua vaitamera oqo. Sa qai tiko na Vaturu Dam, e via 840 tiko na eka. Na kena saveitaki na vanua oqo e sega toka ni cakacaka rawarawa. Vakasamataka na lisi ni catchment area. Sa soli na 2002. Na lisi ni dam area sa soli na 1979. Mai na gauna me yaco mai oqo na kena sagai me saveitaki na vanua oqo. Kemuni ni na raica ga vaqo ni Nadi ni sa raica na veidelana mai Vaturu. E sega toka ni vanua rawarawa na vanua ya. Na kena lakovi ni ira na savea era lakova na vanua oqo. Era vakayagataka nodra misini me ra butuka na yalayala, era vakarautaka na misini koya sa tu na gauna oqo. Me ra ni qai mai droinitaka, oti ya me sa qai ra ni qai pasitaki na plan ya. Dua na gauna balavu e tara tu mai kina na cakacaka ya. Ia na survey oqo e waraka tale tu ga na matabose qele maroroi me mai vakacavari kina eso na ka e dodonu me vakacavari. Ina lisi, vakabibi na lisi levu ko ka tiko. Na catchment lease vata kei na dam site. Ia, sa mai vakayacori na saveataki ni qele, sa register-taki tale ga na savea ni qele. Sa tiko qo dua na survey plan. Sa vakadonui na Surveyor General ina 24 ni Oketopa, 2016. Sa tu qo vei keitou. Mai kea sa qai matata vinaka kina na levu ni vanua e tara na veimataqali. Ko vakamacalataka tiko i liu ya na agreement for lease e sega ni survey. E subject to survey. Ia baleta rawa ni levu, rawa ni lailai. Ia ni sa lako mai na registered survey, sa matata vinaka sara. Sa sega ni levu, sa sega ni lailai, sa solia sara ga mai e dua na matanifika, sa koya sara ga. Ia ni sa tiko rawa ya, sa rawa ni keitou qai vakacavara kina na cakacaka oqo. Baleta na vuna oqo. Kevaka keitou a vakacavara na cakacaka oqo, vakataura mada oqo, na kena tokitaki eso na qele kovu ki na taudaku ni qele kovu, qai laurai e muri ni levu se lailai, isa na dua na veicalati levu. Koya e waraki tiko kina me lako na survey plan, me rawa ni matata vinaka kina na levu ni vanua. Me rawa ni biu na taudaku ni kovukovu, na levu tale ga ni vanua era lisitaka tu na veimataqali ina veilisi mai Vaturu. Ia ni vanua dredre tale tu ga, vanua voravora toka na vanua ya. E levu tale ga na nodra tatakoso na taukei ni qele, gauna e vakayacori tiko kina na survey. Keitou dau lako tiko vakavica ya me totovo levu, dau lai veivakameautaki. Me toso ga na cakacaka. Vica vata na bolebole levu keitou dau sotava tiko na vica na yabaki sa oti. Na yabaki 2016 sa mai register kina na survey ya, sa tu qo vei keitou, gauna qo keitou sa tovolea me tou vakacavara na veika e donu me na vakaoti. Matai ya, me vakaoti na kena tokitaki na qele kovu ki na taudaku ni qele kovu, e. Me rawa ni soli na lisi kina, e dua na lisi me moco koya na taucoko ki na matanitu. Na saini koya e lako tu mai liu ya, e so e sa ra leqa, e so e sega ni yacova na iwiliwili, e so e yacova na iwiliwili, e sa vinakati ga baleta ni sa balavu na gauna, sa dua tale na tamata tabu yani sa bula tu qo, veitalanoa tale caka tiko qo, me ra saini mai me ra mai vakacavari na cakacaka qo. Ni sa na kau mai ya, sa na mai tokitaki na qele ki na taudaku ni qele kovu, sa na qai soli na registered lease. Sa na mai boko na agreement for lease koya soli tu qo. Sa na qai mai soli na registered lease. E vica tale tiko na tikina e keitou na vinakata me keitou na vakacavara tale ga. Ia na kena saumi na ivakayaga ni kau e tu ena loma ni catchment lease, e. Ia na kena ivalavala ga. Ia me qo sa qai matata, ni sa matata vinaka na yalayala sa qai rawa ni da kila. Na kau ni koya eda veitalanoataka tiko qo. Ia na qele qo, na mataqali qo, qo na levu ni, yacana tiko na economic trees, e? Economic trees. Sa tiko na kena valuation, o ratou dau vakayacora mai na forestry department, keitou sa qai mai cakacaka i kea. A kena karua ga na vakayaga ni vakavurevure kaukaua mai na wai. Baleta ni gauna qo sa qaqi tiko na livaliva mai na gado. Sa vica tiko mai na yabaki ni kena vakayacori tiko mai. Drodro mai na wai mai Vaturu, mai na catchment, lako sobu mai na dam. Dam sa qai vanataka sobu mai vaqo i na gado. Na gado e toka sara mai ra. Na kaukaua ga ni wai e qaqia na livaliva. Koya sa coba tiko qo ina nodratou grid na energy, EFL, e? Ia na ka me keitou na vakayacora, e rua tiko na ka me keitou na tovolea me tala me keitou na veitalanoataka, baleta qo e nodra ivotavota tiko na taukei ni qele. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, turaga vukevuke ni manidia liu. Kevaka e tiko tale eso na itukutuku me vakuri tiko ga kina na veitalanoa ya. Ia vaka na kena iotioti ni ka ga ratou dau vakaraitaka tiko mai na, ni ratou dau sega ni taura na ilavo ni lisi. Ia keitou dau vakaraitaka vei ratou na ilavo ni lisi e saumi tiko mai. E gauna oqo e sega sara tu ga ni dua na dinau e tu na lisi oqo. E saumi mai, keitou solia na ilavo vei koya e vakadigitaka tu na veitokoni vanua ni taukena na qele ka ra davora tu na catchment lease, na dam site, kei na vei lease lalai tale e tiko mai Vaturu. Gauna oqo sa sivi ena 6 na milioni na ilavo sa saumi oti tiko mai kea. Sa veivuke tiko yani oqo na 7 na milioni. Keitou dau taroga tiko ya, kevaka e sega ni tara na e dua na taukei ni qele mai Vaturu na ilavo oqo, na ka ga keitou vakadigitaka, baleta ni sega sara tu ga ni tara tu na nona qele na veilisi mai Vaturu, e. Na ka keitou sa vakadigitaka rawa ya. E saumi tiko ga na ilavo ki vei koya na taukei ni qele e tiko e loma ni lisi, ka sa vakadigitaka na veitokoni vanua ni taukena na qele. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala vei kemuni na wekada na dau vata toka mai na noda gauna oqo. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakacavari tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Turaga ivukevuke ni manidia liu, na itukutuku ga ni veivakadeitaki vei ira na wekada era dau vata toka mai na noda gauna oqo, itaukei ni qele kei ira era lisi. Io, vinaka, Watisoni, na vakasala raraba tu ga keitou dau solia tu vei ira na taukei ni qele, vaka tale ga vei ira na lisitaki qele na qele vakaitaukei. Ni dei vinaka tiko na kena taukei na qele. E bula tu na kena lawa, matabose qele maroroi sa tu ga qo. E so na vakamacala e sa cavuti tu qo ni sa tawadru mai vei ira na kaukauwa ni nodra taukena na qele. So sa lai tukuna sara tiko ni sa nona matanitu, so na vanua keitou lakova e vaka sara tiko ga mai na so ni taro. Ia keitou lai vakadeitaka vei ira ni sega tiko ni dina na so na italanoa sa ra rogoca tu. Keitou vakadeitaka tiko ga ya. Vei kemuni na taukei ni qele ni vakarorogo tiko mai, au via vakadeitaka tiko na vuku ni matabose qele maroroi. Ni taukei ni qele e dei vinaka tu vakalawa ena noda lawa ni noda vanua. E tu tale tu ga qori na neitou vakailesilesi. Sa ono na neitou valenivolavola sa dola vou, loma ni va na yabaki sa oti, e dola e ono. Kena iotioti sa qai mai dola oqo e Nausori. Ni dau vakayagataka na veivalenivolavola oqori mo ni lai dau lai taro kina. Baleta na kemuni qele. Vei kemuni tale ga na lisitaki qele. Na inaki ni valenivolavola tu oqori me qaravi kemuni. Ni gole i kea, ni lai tara mai kea na itukutuku, ni lai taro i kea. Me rawa ni soli mai kina na itukutuku e yavutaki mai ina dina. Keitou na vakayacora tiko ga na neitou itavi. Ena vukumuni na taukei ni qele, keitou na gole tiko yani, keitou na lai veitalanoa vata kei kemuni na veikorokoro. Ena kena sagai tu ga mo ni vakararamataki na itaukei ni qele. Sega wale ga baleta na veitalanoa e lako tu. Baleta tale ga na levu na ituvatuva vovou. Sa vavaca tu na matabose qele maroroi na gauna oqo, sa dodonu mo ni na kila. Na kena veiqaravi na matabose qele maroroi mai na vica na yabaki sa duidui sara mai na veika sa tu kina na gauna oqo. Na ka vakailavo sa sivia sara, sa duidui sara mai na vica na yabaki sa oti. Na ilavo e soli vei kemuni na taukei ni qele sa duidui sara. Na gacagaca ni veiqaravi na matabose qele maroroi sa duidui sara. Ia sa da tu ga na vanananu ni keda na veivakabauti tiko, da na cakacaka vata tiko ena vukumuni na taukei ni qele. Sa tu tale tu ga oqo e dua na tabana. Dua na tabana ka qaravi kemuni vakatabakidua na taukei ni qele. Na yacadratou tiko na Land Owners Affairs Unit. Sa ra tu qori na veivalenivolavola ina noda vanua. Vei ira oqo ra qaravi kemuni vakatabakidua sara na taukei ni qele. Ina veivuke cava ga ko ni vinakata. Mai veitalanoa, na itukutuku ni baleta na kemuni qele, ni gole i kea. Ni lai vakayagataka na veiqaravi koya sa vakarautaka tu na matabose ni qele maroroi. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Na itukutuku ga ni veivakadeitaki vei ira na itaukei ni qele. Vakacaca se vica na pasede na qele e Viti eda taukena tiko na itaukei. Me rawa ni soli tu ga kina na veivakararamataki vei ira na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Io, vinaka, na qele ni taukei na vica na yabaki sa oti sa lai yacova toka na 87 na pasede. Ia gauna daru veitalanoa tiko qo sa voleka tiko ni 90 na pasede na qele vakaitaukei. Kena ibalebale sa levu tiko ga na qele vakaitaukei. Baleta na vuna oqo, baleta ni o ira na qele kawaboko. Dua yacana tiko qo na Crown Schedule A, Schedule B. Ko ra tevu, a qele tu ni matanitu qo. Mai kawaboko na, o ira na taukena, lai tara tu na matanitu. Se a sega sara ni kilai o koya e taukena. Lai wili tu vaqele Crown Schedule B, e. O ira sa ra suka taucoko tale mai. Sa ra suka mai, sa ra suka yani vei ira na taukei ni qele, koya sa lai tubu cake kina iwiliwili. Mai na 87 ya ki na 89. Qele matanitu via yacova toka ga na 4 na pasede, na qele ni freehold e via 6 na pasede. Kena ibalebale ga au via vakaraitaka tiko ya ni matai e dei vinaka tu na taukei ni qele. Sa qai levu tiko ga na qele vakaitaukei. Kevaka da rai lesu tale na vica na yabaki sa oti. Vinaka, kevaka e tiko na vakatataro se so beka na wekada era duavata toka mai, era na gadreva me ra na sureti kemudou na ivakalesilesi mai na matabose ni qele maroroi. Ena cakacaka tiko ga ni veivakararamataki, gaunisala cava e rawa ni dou na tarai tiko kina? Io, vinaka, na veivakararamataki koya lako tiko qo ena toso tiko. Gauna oqo na neitou timi era lako wavoki tiko vata kei iratou na tabana ni na iTaukei Affairs Board, e. Me dua tiko na project levu e lako tiko oqo. Oqo na nodra vakararamataki tiko na tauni qele, e dua tiko na veitau. E qo dua na veitau levu duadua beka i vuravura. Ena mai vakayacori i Viti. Ena tekivu tiko na vula o Sepiteba. Sa ra lako wavoki tiko na timi me ra lai veitalanoa na veikorokoro, oqo na tekivu mai Drobuta. Gole sobu yani Moturiki, lako i Viro. Lai cabe i Lovoni, lai lesu tale mai, gole lako i Ucunivanua, muri cake Waidalice. Qo lako vata na cici, na voce, na basikeli, na qalo, na lili barinivatu, na veika kece vaya. Vaka tu ga na race, e. Lako i Waidalice, qai gutuwa cake yani ya. Lai lako cake na Wainidina River, lako yani Namosi, Namosi, lako i Serua, Serua, cabe tale mai Namosi, lako sara i Monasavu. Monasavu sa siro sobu sara yani qori Navala, lako tale yani qori Vaturu. Siro sobu yani ya, lako sobu yani qori Sabeto, lako yani qori Lomolomo. Lomolomo sa qai gutuwa sara qori i Malolo. Lai curu beka vica na yanuyanu ya, ya sara na voce. Sa ra qai mai tini i Malolo, o dua na resort e kea, e. Sa na qai mai cava kea na. Qo tamani cakacaka levu qo. E dua toka na project levu. Ni na vakayacori oti na project qo, sa na keitou na qai via galala i na mua ni vula, vula qo, sa rawa ni keitou qai tomana tale na. E sega ni tukuni ga qo me mai waraki sara tiko na ilakolako yani qo me lai caka na ivakararamataki. O iratou na neitou timi, o iratou na veivolavola au kaya tiko na veiono na volavola o ratou tu qori sa ra lako wavoki tale tu ga na veitalanoa. Ena vuku tiko ga ni veivakararamataki. Me ra rawa ni kila tiko ga na taukei ni qele. Vakadeitaki ira tiko. Ni ra taukena tiko na qele. Ra vamakila tale tiko ga o ira na veika e yaco tiko na nodra dela ni qele. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Solomone Nata, na ivukevuke ni manidia e liu ni matabose ni qele maroroi, se Deputy General Manager Operations Research and Development, mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Turaga ivukevuke ni manidia e liu, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna, nomuni ciqoma tiko na veisureti mo ni mai vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo. Sa na cava kina na noda iwase ni gauna oqo, qai namaka tale ena noda iwase ni gauna ka tarava. Ni kalougata saka tiko.